Lui ni na re lei. Ne, ready? He, ready da he. Ndai le ma, zing gu re sine da te te da. Ma. First time. Pe wang la. Mi pi ke ting la di re sine me ta rang ye. Namaste. Le le. Ma re sine me tak te, tak se zing bo gu re sine ge he. Sui ni. La ke, la ke dance ni. So, tutu lo, so, coming. Right, you are going restaurant. Te, te, he. Okay, zin che. Lulu, Lulu gu outfit. Lulu gu outfit is made by me. It's nice or not? Zin, come. Guys, I'm so proud of you. Yeah. Zin, come. Zewa, you happy? Yes. Okay, you happy? Smile. Oh, very nice. Ma, promotion ngau gu tak de, tak gu sui he. See what? What you are going to eat? Kote, siam mai ka. Whatever is in the list. Huh? Whatever. Whatever is in the list. Is in the list. Okay. Well, I hear. Zeme gu restaurant. Hey, Mezin.